Зулам къематдийнахь боданашкахь хир ду. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай цунах лардеш вайна кхерам тосуш аьлла иза. ХӀай АллахӀан лай, хьайн дегӀан зулам дарх ларлолахь, нахана зулам дарх ларлолахь. ХӀай бусулба йиш, ларлолахь хьайн дегӀан зулам дарх, хӀай бусулба йиш, ларлолахь нахана зулам дарх а. Зулам динчарна и зулам къематдийнахь боданашка доьрзур ду. Сурт тӀай тӀехула дехьа бовлучу хенахь, зуламех боданаш хир бу, нах оцу тӀай тӀера чу эгар бу, дуьненахь шаьш дина хилла долу зулам бахьана долуш. Лардала деза вай зулам дарх. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, аьлла: «Шух цхьамма шен вешина зулам динехь, тахана къинтӀера воккхийла цо иза. Соьмо, эппазано пайда бийр боцу де тӀедале хьалха. Баккъалла а цигахь диканаш а, вонаш а бен хир дац». АллахӀан Элчано, Ӏалайхиссалам, аьлла: «Баккъалла а къематдийнахь нехан хьакъаш юхадерзор долуш ду, ур-атталла маӀаш йоцу уьстагӀан, маӀаш йолчу уьстагӀо Ӏоьттина йолу маӀа дӀаӀоттуьйтур ю». АллахӀан Элчано, Ӏалайхиссалам, аьлла: «Бусулба нах жоьжахатех хьалха баьхкинчул тӀаьхьа уьш совцор бу жоьжахатина, ялсаманина юккъерчу тӀай тӀехь, тӀаккха дуьненахь зуламаш динчаьрга вовшийн чӀир оьцуьйтур ю. Цара дина долу зуламех уьш дӀацӀанбеллачул тӀаьхьа ялсамани чу баха пурба лур ду царна. Цхьа а са ялсамани чу догӀуьйтур ма дац, и цӀандаллалц, и къинойх дӀацӀандаллалц, шена тӀера нехан хьакъаш цо юхадерзадаллалц». Элчано, Ӏалайхиссалам, шен асхьабашка элира: «Банкрот хилларг мила ву хаьий шуна?» Цара элира: «Тхуна гергахь банкрот хилларг карахь цхьа а сом доцуш, шен долахь цхьа а хӀумма а йоцуш виснарг ву-кх». ТӀаккха Элчано элира: «Баккъалла банкрот хилларг ву шуна къематдийнахь вогӀун верг, дина ламаш а хир ду цуьнан, кхаьбна марханаш а хир ду, делла закаташ а хир ду, дина хьаьж а хир ду, делахь цхьанна лийна, вукхунна йиттина, дӀорачунна даьхний диъна, кхечунна цӀий Ӏенийна хир ву иза. ТӀаккха цуьнан дика Ӏамалш царна дӀасайоькъур ю. Нагахь санна цуьнан дика Ӏамалш чекхйовлахь, тӀаккха церан вон Ӏамалш схьа а эцна, цунна тӀекхуьссур ю, цул тӀаьхьа жоьжахати чу ластор ву иза». Варелахь, хӀай АллахӀан лай, ларлолахь зулам дарх, баккъалла нехан хьакъаш дӀадала дезар долуш ду хьуна, ур-атталла хьо АллахӀан новкъахь шахӀид волуш лахь а, ахь нехан хьакъаш юхадерзор ду хьуна. Хьан дика Ӏамалш хьаоьцур ю хьуна цара, хьан дӀадала диканаш ца хилахь, церан вон Ӏамалш хьуна тӀекхуьссур ю хьуна. АллахӀа ваийтина Элчано, Ӏалайхиссалам, аьлла-кх: «ШахӀидан массо а къа гечдийр долуш ду, цунна тӀера декхар доцучун. ШахӀидан массо а къа гечдийр долуш ду, цунна тӀера декхар доцучун. Варелахь, ларлолахь зуламашха. Варелахь, нехан хьакъаш даарх ларлолахь. Варелахь, нехан сий ма бехделахь царна лерца. Варелахь, нехан цӀийш ма мийлахь. Хьайн дегӀ зуламаш дарх ларделахь, нехан хьакъаш ахь юхадерзор ду хьуна, даьхнино я бераш пайда бийр боцчу дийнахь, АллахӀан дуьхьал цӀена дагца веана воцучо бен. Хьуна ца хаьа, АллахӀан зуламхой ца безий? Хьуна ца хаьа, АллахӀа аьлла хилар: АллахӀан неӀалт хуьлда зуламхошна? ХӀай АллахӀан лай, хьайна тӀехь АллахӀан неӀалт хилча, иза лалур дара хьоьга? Хьо реза ву, хьо хьайн Далла ца везаш хиларна? Баккъалла АллахӀан зуламхой ца беза хьуна. АллахӀа лардойла вай ваьшна зулам дарх а, кхечарна зулам дарх а, я АллахӀ, жоп ло ахь. АллахӀера салам-маршалла, къинхетам хуьлда шуна.